Gamlak Vakna a lian 18. Siampite le Levi mite nasep. Tua ciangin Topa in Aaron kiangah, nang le na tapate le na behte in biakbuk sung nasepnate tawh kisai-in khialhna a om leh mawhna na puakhawm ding uh hi. Ahi zongin nang le na tapate in na siampi nasepna uh tawh kisai-in khialhna a om leh no teng bekin mawhna na pua ding uh hi. Amaute in nang hong pawlin thuciamna puanbuk mai-ah nang le na tapate na om laitakun note na hong sepsak theih nadingin na pate nam ahi Levi minam na sanggamte zong paipih in. Amaute in note hong uhin puanbuk nasep khempeuh sem ding uh a, ahi hangin note le amaute sikha ding na hih ciangun biakbuk na zatte le biakna tau-ah na hong seppih lo ding uh hi. Amaute in note hong pawlin kikhopna buk vanin puanbuk nasep khempeuh sem ding uh a, note nasepte midang kuamah in hong seppih thei lo ding hi. Israel mite tungah hehna a om nawn lohna dingin biakbuk nasep le biakna tau nasep note in na sem ding uh hi. En un, Israel mite kiang panin na sanggam uh Levi mite ka la khin a, amaute pen kikhopna buk nasep a sem dingin Topa tungah a kipia, note tungah letsong ahi hi. Nang le na tapate in biakna tau tawh kisainate le dalna puan sunga omnate khempeuh ah na siampi nasep uh na sem ding uh hi. Na siampi nasep uh letsongin kong piak hi a, nidangte in hong sep leh kithat ding hi, a ci hi. Siampite ngah dingte. Tua ciangin Topa in Aaron kiangah, en in, ei tungah hong kipia biakna a kikoih khempeuh Israel mite in a apnate khempeuh nang kong pia hi. Nangma tan ding le na suan le khakte kaih ahi tawntung dingin note tungah kong pia hi. Mei tawh hal dingte lak panin a kisit a siangtho pen nangma ngah dingte in, amaute in kei tungah hong piak amau biaknate khempeuh, an tawh amau biaknate khempeuh, khialhna hanga amau biaknate khempeuh le mawhna hanga amau biaknate khempeuh pen nang le na suan le khakte adingin a siangtho pen hi ding hi. A siangtho pen mun khatah na ne ding uh hi. Pasal peuhmah in ne thei ding hi. Note adingin a siangtho ahi hi. Amau letsong biakna Israel mite in vei-a a biaknate khempeuh uh zong nomau a ahi hi. Nang le na tapate le na tanute kaih tawntung dingin tuate kong pia hi. Na inn sunga om a siangtho mi peuhpeuh in ne thei ding hi. Sathau limci pen khempeuh le lenggahzu le an a limci pen khempeuh Topa tungah amau piak anpalte note tungah kong pia hi. Amaute in Topa tungah a piak uh amau leitangah a min masa gah khempeuh nomau a hi ding hi. Na inn sunga om a siangtho mi peuhpeuh in ne thei ding hi. Israel-te sungah a ki-apna peuhmah nomau a hi ding hi. Mihing le ganhing khempeuh sung panin Topa tungah mite in a piak tacil khempeuh, mihing hitaleh ganhing hitaleh nomau a hi ding hi. Ahi zongin mihing tacil na tankhia ding uh a, ganhing nin tacil zong na tankhia ding uh hi. Tuate a kitatna man kha khat a phak ciangin tuate na tankhia ding uh hi. Gerah 20 a pha biakinn sekel tawh kizui-in ngun sekel 5-in na seh ding uh hi. Ahi hangin bawng tacil ahi kei leh, tuu tacil ahi kei leh, keel tacilte na tan kei ding uh hi. Tuate a siangtho ahi hi. Biakna tau tungah tuate si na theh ding uh a, Topa tungah a gimnamtui mei tawh kihal biakna-in tuate thau na hal ding uh hi. Ahi hangin a kivei sa-ik le a taklam phei nomau a ahih mah bangin tuate sate nomau a hi ding hi. Israel mite in Topa tungah a piak a siangtho biaknate khempeuh nang le na tapate le na tanute tungah kaih tawntung dingin kong pia hi. Tua pen nang le na suan le khakte adingin Topa mai-ah a tawntungin a kiphel thei lo ci tawh thuciamna ahi hi, a ci hi. Topa in Aaron kiangah, nang in amau gam sungah gamluah na nei kei ding a, amaute lakah tan zong na nei kei ding hi. Kei pen Israel mite lakah nangma tan le nangma luah ka hi hi. Levi mite ngah dingte. Kikhopna buk sungah amaute nasepna thaman dingin Israel sunga sawma khat khempeuh Levi mite tungah gamin ka pia hi. Amaute in khialhna thuakin sikha ding uh ahih manin tu-a kipanin kikhopna buk sungah Israel midangte pai-in tua sawma khat nekpih lo ding uh hi. Ahi hangin Levi mite in kikhopna buk nasep sem ding uh a, amaute in a tavuan uh pua ding uh hi. Tua pen amau khang tawntungin ngeina kip hi ding a, amaute in Israel mite lakah luah nei lo ding uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute in biakna-in Topa tungah a piak uh Israel mite sawma khat pen Levi mite tungah luah dingin ka pia khin hi. Tua ahih ciangin Israel mite lakah amaute in luah a neih loh ding uh ka gensa ahi hi, a ci hi. Levi mite in zong sawma khat mah pia sawn ding. Topa in Moses kiangah, Levi mite kiangah hih bangin na gen lai ding hi. Note luah dingin amaute tung panin kong piak sawma khat Israel mite tung panin na lak uh ciangin tua sung panin Topa tungah biakna sawma khat sung pan sawma khat na pia sawn ding uh hi. Tua na piaknate uh ancilna pana an le lenggah sukna pana kipia mah bangin note a-in kiciamteh ding hi. Tua ahih ciangin Israel mite tung panin na ngah uh sawma khat khempeuh tung panin Topa tungah biakna na pia ding uh hi. Tua bangin siampi Aaron tungah Topa a kibiakna na pia ding uh hi. Note tungah hong kipia letsong lakah a limci pen a siangtho pen paipihin Topa ading biakna khempeuh na pia ding uh hi, ci-in gen in. Tua ahih ciangin amaute kiangah, tuate sung panin a limci penteng na piak khit uh ciangin a om laiteng Levi mite adingin ancilna panin a piangte le lenggah sukna panin a piangte a kipia mah bangin kiciamteh ding hi. Nang le na innkuanpihte in mun khat peuhpeuh ah na ne thei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh tua pen kikhopna buk sungah note nasep thaman ahi hi. Tua sung panin a limci pen na piak nak uh leh tua thu hangin mawhsakna na thuak kei ding uh hi. Israel mite na a siangthote na ninsak kei ding uh hi. Na nitsak uh leh na si ding uh hi, ci-in gen in, a ci hi.